Sige na, lakaw dito. Kay ikaw may akong moderong adlaw. Huh? Sana all? Oh? Pakita ang snack palangga. Oh, oh, oh. Mao ni taga Santa Fe. Thank you kayo sa support. Bisan layo. Oh. Waitiya na guys. Kuyawa. Ulo, uy. Sexy, oh. Oh, madam na nako. Oh. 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 So, dito ka pala nga. Pakita dito. Kay, pakita ni taga Santa Fe. Oh. Kini siya, way makakon. Gusto ka kuan, boba? It's my treat. Boba. Maraming mga gwapa na rin na iyahang igsuon po. Jenna Avila. There is a Jenna Avila there at the peta. Gina Parinio. Paranyo pala dahil, paranyo. Si Gina ni Miguel ang kagamay, day. Pero nindot man budog na putay unod gamay. Oy, di ba? Nindot man pug na putay unod gamay kaysa Si magkonto. Miguel ang kagamay, day. Gamay rapod. Day, dakoy. No, kaya hindi mo shoulder. Wakan ko. Si hi dong. Pangano yan sa Pinas. Hi to the Philippines. Philippines. Hello to the oh here you go, the Philippines. Do you know you don't like pictures, huh? But say hi to the Philippines to my mama. I know you don't like pictures.